Horas bangso Batak, di ulaon sarimatua di tingki amanta marujung ngolu, dipatupa do horbo sitingkir tanduk, gabe boan manang parjambaran di ulaon sarimatua. Sungkun-sungkun di hita, boi do marujung ngolu muse inanta i gabe turun parjambaran sian horbo sitingkir tanduk gabe sigagat duhut lombu sitio-tio. On ma na gabe sungkun-sungkun di hita, boi do parjambaran naung pinungka di tingki ulaon sarimatua horbo sitingkir tanduk gabe turun lombu sitio-tio sigagat duhut. Na binoto, molo dibuhai parjambaran sigagat duhut, pinomat sarupa manang dos, molo mangujungi muse, molo amanta manang inanta marujung ngolu saur matua. Ndang boi gabe turun sian parjambaran na parjolo. I do ruhut ni paradaton na binoto, molo horbo sitingkir tanduk do boanna manang parjambaran ni amanta na saur matua, molo marujung ngolu inanta haduan, pinomat horbo sitingkir tanduk do patupaon, molo tung so boi gabe gaja toba. On ma na gabe diskusi di hita, di hamu angka dongan, boi do horbo sitingkir tanduk turun gabe sigagat duhut lombu sitio-tio. Baen hamu pandapotmuna jala diskusi do hita. Molo na parjolo di video na parjolo, boi do na marmiak-miak, boi, asal ma naung dos roha ni hula-hula dohot tulang nang dongan sahuta mangoloi elek-elek dohot pinta ni hasuhuton bolon. Nuaeng, baen hamu pandapotmuna di luatmuna, molo horbo sitingkir tanduk do parjambaran di tingki amanta saur matua, boi do turun parjambaran i molo inanta na saur matua gabe sigagat duhut lombu sitio-tio. Molo hami mandok, pinomat dos. Alai diskusi do hita. Horas ma, mauliate.